Well iniu táimid chun fethead bheag a phlé atá rí-tábhachtach don domhan. Chó tábhachtach sin go lá speisialta eagraithe ag na náisiún aontaithe ró. Ceann atá an-tábhachtach do annachchuid éice choras. Aon túir mo goibh cén fethead atá gceist? An beach atá an. Agus dheofmid má cén fáil an beach cótábhachtach nuair a léimid an gciota beag seo. Tá sé bunaithe lá domhanda na meach, an lá speisialta seo a gur beacha, tuis go bhfuil siad cótábhachtach sin. I dús bara tá mé an cúpla píosa gramadaí agus frásaí a thaispántaíomh atá tábhachtach dúin. Agus muid a léamh. An chéad ceann, ag bra, bhí sé sin a going in or bhí mar caint faoi éice choras, ag bra agus ag idir goháil. Ag bra, cílíonn sé gur bhfuil rudaí ag marachtant lena chéile, agus má thugtar ceann amháin amach, beidh an plánda nó an anmhí eile I bunct, mar tá go bhfuil siad ag bra ar a chéile. An dara ceann ná palan. Sin é na rudaí bhíonn sa stithe mlána, taíonn siad sin leis na beacha. Nis, an píosa gramadaí go muid gur fechantar an ná é seo. Ó bhlá go blá. Tá séimhú an sin. Taréis an ó fada. Ó bhlá go blá. Ó bhaile á clia go gaile. Tógann sé séimhú héis an ó fada. Nis bo go bhid roigeí an chéad leach na chuile. Agus tá rud beag go bháin eile go bhfuilm go bhhéic sé bhir, agus sin é folcadán beach. Spe muid fechantar céir é folcadán. Tá go céir é folcadán, áit na mín muid tógann folca, agus beach sin éon fethead tá phlé going inniu. Folcadán beach is bailach amhaithe sin chun beacha bheala chun isce ól. Nis léim muid I gciota agus fécha muid cén fáil beacha cótábhachtach dúin. Léigi lumme. Lá domhanda na meach. Hit lá domhanda na meach ar an feithú bealtaine. Is lá é seo chun áard a tharraingt ar an tábhacht a bhaineann le beacha. Tá beacha an-tábhachtach ar fad, agus tá trían de bhí an domhan ag bra ortha, mar shampla, trátaí agus suatha talún. Tá siad tábhachtach, tuis go dógann siad palan ó bhlá go blá agus iad ag etalt timpeall. Tá le gháil an go bhhéic sé bhar freisin ná an seo. Dúirt me sé trían, is féidir éon tríú a rá chomá. Trían nó éon tríú. Is má leis na beacha bláhanna. Má tá tú ggéire cabhrú leo, is féidir leat bláhanna, nó glasraí agus torthaí a chur sa gháardín. Is féidir leat folcadán beach a dhéanamh dóibh freisin, chur bála le huisce agus clocha ann sa gháardín, agus béis siad an duch a fháil nuair a bheith tart ortha. Nis tá sé simúil chlostal sin faoin an folcadán beach, go bhfuil gur bailach é chun iad a bheala chun isce ól, agus gan áras bíonn na beach amán ar bhíonn an aimsir ante agus bíonn isce uatha chomá. Is féidir leat a bláhanna chur somála chun iad a bheala chomá. Nis, seo é má olcadán beach an seo, chur mé rainn clochaisteach ar phláta agus chur mé sin rainn bláhannaí an chomá chun iad a bheala. Bailach an deasa iad chun na beacha eáil. Nis, tá lá domhanda na meach chó tábhachtach sin gur chur an uachtar an na héireann rátas amach faoi. Rinne dúirt sé seo ar a thaobh an uirigh. Rátas an uachtar an faoi lá domhanda na meach 2019, brahan an cinenne déana ar fallanóirí. Tá siad rí-tábhachtach don slabhra bia domhanda. Agus sin é Mícheál D. Ó Higgín uachtar na héireann a dúirt sé sin. An cinenne déana, sin é muid a lug, tá muid a lug a bra ar fallanóirí a gur bia chun a gurvásaí ar an glasraí agus mar sin de. Céad is féidir libse déine sa bhála chun beacha a chosint agus chun iad a bheala, fécha muid inis, well leabhar muid faoi seo hané. Cuine na fálanna atágaí sa bhála ná garraigí iad mar bhfuil géir gá mar go bhfuil annachchuid anamhathe agus plandaí ag bra ar an bháil. Freisin, beidir gur fiú peiste fér a ágáil. I dros go bhásaí bláhanna fianna an, a ríist is brá leis na bláhanna iad sin, agus siad é an lá domhanda na meach atá an ceanna úsáidtear timpeall an domhan, agus
picture deasa sin de bhlá ar cheisir is de bheach ar cheisir is breális na beaga an cheisir bhain má tá sí sin agaí sa gádaín tan cínta go dtugad annach chud beaga cho fada libh. Ná de gin darba tríle bhaint as focadán beaga chur amach sa gádaín, agus freisin na focail nua a rinne mar anneo, ag bra an píosa gramadaí ó bhlá go blá, palan agus an focadán beaga.